ŋuan kä kɔn. Ɛ thaa 8 ɛ cäŋ kä 1 kä pay 7. Ɛ run waŋ kɛ thaa 8 ɛ cäŋ kä 1 kä pay 7. Happy new month. Cɛ jiö pay 7. Dɔŋ bɛ la gɔaa kɛ kɔn, dɔŋ cɛ bi la ciɛ kɛ päth tëë kɔn tëë ci wä. Kɛ dɔŋ bɛ la ciɛ, dɔŋ cɛ bi la ciɛ pay yɛ ci wä. Ti ci ŋuan ɛ cuɛt cuɛt nɛ kɛ. Ko pay yɛ dan yɛ ci wä. Ci ŋuan ɛ cuɛt cuɛt nɛ kɛ. Ci ŋuan ɛ ti kɔn ti bɛy kɛ nuɔrɛ thin kɔn ɛ pay yɛ la bä pay yɔ kɛ lɛr kɛ. Kɛ dɔŋ pay ɛmɛ bɛ la pay mi gɔaa. Mi ci bi lɛ ciɛ kɛ pay yɛ ci wä. Wä ni ra la ma wä mi gɔaa mi pay ɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm mi pay ɛ ben. La gui jɛ dar kɛ gɔɔ idan bi ruɔn la bɛ ciɛ bä dap ni gɔɔ kä bä dap ni ra. Kä kɔn la bä pay yɔ. La cɛ rɛ mi derɛ gɔaa pay yɔ kɛ ji̱. And then bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ cieŋ bi pay rɔ nyɔk kɛ ben. Bɛ ciɛ derɛ gɔaa kɛ ji̱, and then bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ cieŋ. Bi pay la bä, bɛ ciɛ derɛ gɔaa kɛ ji̱, bi pay rɔ nyɔk kɛ cieŋ. So a jɛn ta̱a̱ den tëk. Tëk la bä pay yɔ, bi pay yɔ ben, bi pay yɔ ben bi guic, bi pay yɔ ben bi guic. So pay mɛ mɛ nhɔk kudɛ, kɛ dɔŋ bɛ pay bä kɛl liŋ kɛ gɔy. Mɛ nhɔk kudɛ, ɛn pay mɛ, a yɛn kɛ thi̱n ni bia pal thi̱n, a yɛn i̱ diaal bia pal thi̱n ɛn pay mɛ, diɛw jɛ ci dhɔn ni nan diɔk. Ba use malä, ba use malä kɛ Saturday, kɛ jɛn pay 8, kɛ jɛn pay 7 kɛ Saturday, cäŋ 4, cäŋ 3 kɛnɛ cäŋ 4 diɛw jɛ use malä, bikɛ tekɛ kɛ ci mani cäŋ 5 diɛ bi te conference kä Minnesota. Yɛn ni diaal kɔn ni ti kɔn nhɔa youth malä, kɛ nhɔa youth malä, wä youth malä dundun. I believe youth malä bikɛ tekɛ pal kä Minnesota kɛ pay 7 kɛ cäŋ kä 4. Kɛ jɛn Saturday bee, kɛnɛ Friday kɛ Sunday. Ku rɔɔdu rialikä, bi rɔ moc kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kä ni̱n ku, kɛ Kuoth la moc kɛ jɛ kɛ ni̱n. Bi ni̱n da̱ŋ rɛw bikɛ lɛ ka̱n, bikɛ lɛ ka̱m Kuoth. Ëë cak naath ɛn wun ni Kuoth, ca pay 7 cop. Ɛn pay 7 mɛ, mɛ ya tuɔɔk youth malä mɛ. Dɔ̱ŋ cɛ bi lɛ ciɛ päth tiɔɔk kiɛn kɔ la nyieny naath thi̱n ciaŋ ti la wɛɛn naath thi̱n kɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ la pay mi gɔaa. Mi ca tuɔɔk ɛ youth nuɔrä, a kɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ gɔaa bi pal naath. Ɛ jɛ nɔnɔ. Youth malä bikɛ tekɛ kɛ pal mi di̱i̱t, kɛ jɛn Saturday ɛmɛ bi bɛnɛ. Kä jɛn tuk path, kä jɛn tuk jukä kä path, cɛrɛ kɛ mi ca tuɔɔk ɛn walɛ mɛ. Bɛ tuɔɔk pay ɛmɛ kɛ the same, ti la kun yɛn ni ciaŋ, ko dhɔran kä South Sudan, kɛnɛ rol gui̱nä, ŋot ɛn ciɛ Indian, biɛ lar kɔn. Kɔn gua̱th ti kɔn in ta̱nɛ thi̱n ti tɔ cieŋ kɔn, biɛ lar kɔn ni banɛ kɛ cieŋ agɔaa. Ciɛ bi lar gua̱n tɛ̈r, ɛn wun ɛnɛ yɛn a bia cieŋ agɔaa. Biɛ lar kɔn. Biɛ lar kɔn, ɛn wun ɛnɛ kɔn a banɛ cieŋ agɔaa. Tëëkdan cɛ bi te ran, cɛ bi te gua̱n tɛ̈r. Ɛ kɛ wä bi gua̱n tɛ̈r a lar. Ɛn wä nuɔrä bia gɔw. Kɛnɛ wä nuɔrä nyin kun ba ŋar ŋar. Biɛ la lar kɔn wä nyin kɔn bi kɔn ŋar ŋar kɔn. Kä bikɛ tɛth ni kɔn. Yɛ wä jɛ ci kua ben. Kɛn generation ɛmɛ. Biɛ lar kɛn generation. Ciɛ bi lar adidiɛn. Mɛ bi kɔn jakä wä nyin kɔn bikɛ jiɛ. Banɛ wä kɛ news, yɛ ner yɛn i̱ diaal kä Australia, ti te jɛnɛ, cɛ ner ner kɔn te kä Europe, ti te jɛnɛ, cɛ ner ner kɔn te kä America, ti kɔn i̱ ci wä länɛ, kä ti kɔn ti ci ben jɔw länɛ kɛ mal, kä cɛ ner yɛn i̱ ti kɔn ti cia tɔ̱ɔ̱c walɛ mɛ bä go̱ta ni ti tɔ̱ɔ̱c walɛ mɛ, bi Kuoth kɛ jakä wä, bɛ kä kueŋ cueydɛ. Kä cɛ ner yɛn dhɔl kä Libya, yɛn ŋuani diaal kä Libya, mani nyɛrä, mani nyɛrä cɛ ner kä Libya. Koni ci la cual yɛ dhɔl cual yɛn ŋuani ko diɛ wä jɛ. Thilɛ ram mi tekɛ 50 kɛ tekɛ 60 mi ci wä Libya. Ko jal da̱a̱ dhini nan. Mi cɛ tekɛ 60 kɛ ti kɛ 50. Diɛ wä jɛ, cäŋ ca kä bɛr nuɔnɛ walɛ ŋu. Ɛ cɛ wä dee kamä Libya. Ko jal nan. Cɛ jal mi dee luɔ̱ŋ a garä ti kɔn tekɛ 50 na kɛnɛ 60 na. Mal mi dee lɔ̱ŋ kuäär den kɛy, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, Gat kɛ mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ci miɛr lɔŋ. Simon Dɛŋ kɛ mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Ram mi tekɛ 15 kɛnɛ 16 ni diɛw jɛ ɛn duɔ̱p Libya. Darɛ nan kɛ jɛ lɔŋ dee lɛ ŋuan ɛmɛ wɛ kɛ tayar ma jɛ ni wä ni jɛ ni yiër mi cɛ ŋuɔ̱n ni ɛ wɛ yiër. Dee dɔ̱ŋ dee lɛ wä ni jɛ kɛ tayar. Bɛ jɛ la cɔl ɛ yɛ ŋuanɛ kɛ bɛ lɛ cɔl ɛ nyɛrɛ ti tɔ ŋuanɛ kɛ yɛ dhɔl ɛ wä pua̱nykun ŋotdɛ luäŋ raan. Rɛw dee raan tekɛ rɛw mɛ tëë raan kɛ 4 hour, 5 hour jɛ math kɛ pi̱w kɛ 10 hour jɛ math kɛ pi̱w. Cu pen kɔn mi ciet ni yɛ tim ɛn 3 hour. Mɔyɛ ŋa kɛ tham kä mɔyɛ ŋa star. Mi ni yɛ tim ɛn 3 hour la bi wä kiri math kɛ pi̱w diɛ wä jɛ. Di ti tɔt di kɛ tiɛth ku bay di kɛ wulɛ nyɔ yor kɔɔr ko da nɛy da. Da nɛy tekɛ wulɛ nɛ ɛ tɛkɛ ti tɔt ti ba ŋun ti ba lɛ nyɔ kɛ yor kɔɔr. So ɛ jɛ nan dee lar yɛn nɔnɔ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ kaŋ Thiaŋ, ma ka Thiaŋ mal ni diɛw jɛ mi ci te wi̱c. Diɛw jɛ kä ci wä jal kä mi kir wä jal diɛw jɛ tin rɛy Nebraska kä mi te rɛy Nebraska kä ji̱n rɛy ɣɔaa weth mɛ te na diaal thin el mim ti kɔ kɛɛl ni ani ji̱ a ci lɔc tɛth lɔŋ ko ci nɛn ka Thiaŋ. Ci General Kuɔr mi lɔc jɛ tɛth mi ti rɛy dhɔra wun a bi Kuoth ci puth kä mi ci ka̱a̱c raar ci lɛ wä jal bä kon ta kuarä. La yuth raar rɔɔdɛ kɛ kuɔt tɛ kua bä lɔ yuth bä lɔ wä luny jɔw. Mɛ tɛ kua ti rɛy yuɔth thin bä bi Kuoth ji̱ puth ɛn gua̱a̱ mɔ ci rɔɔdu yuɔth thin ɔ kä bi Kuoth ɛ jakä ɣöö bɛ lanɛ mal ɛn gua̱a̱ ɛ ci rɔɔdu yuɔth thin ɔ. Yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ni rɛy lɛ kä mal yɛn diaal cɛ rɛ mi cɛ tuɔ kä Uganda cia rɛ video dan. Kä Kenya cia rɛ video dan. Tɛ nyɛrɛ ti gɔw la share kɛ video dä kɛn. Tɛ kɛ mani gɔw la share kɛ video dä kɛn. Tɛ kɛ wun ti gɔw ti la share kɛ video kɛn. Kɛ tɛ kɛ dit ti gɔw ti la share kɛ video kɛn, dit man kɛn dit wunä. Video dä bɛ wä kɛ yɛn diaal ruacɛ bä kuɛn walɛ mɛ kɛ news kɛ bä kɛ kuɛn. Taban ŋän ca warɛga IO cɛ jɛ. Warɛga in ca gɔrɛ IO bɛ tuɔk kɛ IO, warɛga in ca gɔrɛ IO ci nɛn nɛn kɔn Nuɔrɛ, especially kɔn gaat Nuɔrɛ cɛ kɛ dɛn tɔaŋ. Ci nɛn nɛn mal mi di lɔŋ kaŋ Thiaŋ mal dɔ̱ lɔŋ kuäär ci nɛn nɛn ɛn warɛga. Kɔn Nuɔrɛ kɔn White Army cakɔ warɛga nɛn mɔnɛ kɔnɛ White Army. Mɔnɛ kɔnɛ White Army cakɔ warɛga nɛn. Bä kulɛ ruac thi̱n ɛ gɔaa bia ji̱ dhun pal piny in ji̱ Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ni kɔn yɛn ɛ pɛl yɛn kä Jubɛ yɛn ɛ yɛn thiathin. Palɛ ji̱ dhun piny. Yɛn nɛy ti kɔn in tiaak gua̱th ni diaal ti ŋäc ti te raan kɛ party de go̱lä bä kä go̱o̱ri Nuɔ̱ɔ̱rä päl ji̱ dhun piny. Ɛn kɛl ɛmɛ bä laarä bɛ laarä amäth kä bɛ nyɔk kɛ lat kä bɛ lat ni ciaŋ bɛ jɛ wä ji̱ dhun ɛ gɔaa liɛŋɛ jɛ. Yɛn da̱a̱k ɛ IO kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Da̱a̱k ɛ IO kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Mä go̱o̱rɛ ɣöö ciaŋdun kä South Sudan bɛ gɔaa. Da̱a̱k ɛ IO kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r, IO organization mä manɛ South Sudan diaal. A jɛ liɛŋ gɔaa. IO ɛ organization mä manɛ South Sudan diaal. Ɛ kuɔrɛ tani pany ram mi kucɛ li̱i̱t. Ɛ wuri cɔal ɛ Oyet Nathani cɛ kɔn in cɛ kɔn ben kä kɔ kä America mɛ wunɛ. Mä go̱o̱rɛ ɣöö ciaŋdun bɛ gɔaa kä go̱o̱rɛ ɣöö South Sudan bɛ gɔaa. Da̱a̱k ɛ IO kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä nation. Nyɔɔkɛ liɛŋ a gɔaa mi ti kä Jubɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti cieŋ kɛ ciaŋdiɛn tekɛ culture yɛn, tekɛ kɛ ruläkiɛn ni mëë cakɛ ɣɔɔ Kuoth. IO bɛ bɛ lɛr gat Nuɔ̱ɔ̱rä, yes. IO lɛr gat Nuɔ̱ɔ̱rä. IO gat Nuɔ̱ɔ̱rä ni tuuc jɛ bɛ lɛr. Ɣöö bɛ SPLM bɛ ga. Ɛn ɣöö bɛ SPLM bɛ ga. Lɛrɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Nyɔa jɛ liɛŋ a gɔaa bɛ nyɔnɛ kɛ kuën yɛ bɛ wä lɔcdun. SPLA ɣöö ba ga nä kɛ 1991 kɛ 1990. Ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä ni ga jɛ mëë lat wun ni ɛ yɛn ja̱a̱ŋ cia na dee ya ɛ organization mi cɔal ɛ SPLM. Cɛ na dee ya. SPLM mi go̱o̱rä ni mun South Sudan mi go̱o̱rä ni mun ni wee. Ɛ jɛ latdɛ kä mi cɛ go̱o̱rä mun bakɔ jiɛn thi̱n kɔn gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bä jiɛn thi̱n ŋän Gat Macar. Cu tɛ̈dɛ nyɔk kɛ lat cuɔ nyɔk latdɛ wurin cɔal lɛ Makol wä SPLA ya̱a̱ na kɔn tɛ̈t bä ŋän wut tɛ̈rɛ mɛ cɛ bi te thi̱n. Cuɔ nyɔk kɛ ga̱a̱k kɛn ja̱a̱ŋ bä ɛ wurin cɔal ɛ Karbino Kuany Nyin Bol. Cuɛ wee nɛnɛ SPLA mɛ cä tuɔɔk ŋänɛ mi tuɔɔk nuɔm cä nyɛn SPLA lɛ nɛ kɔnɛ nyuɔn bany. SPLA ca bi nööŋ a jam buɔɔr a wee ɛ SPLA mɛ jiɛ cä nyɛn SPLA ɛ ŋäcnɛ yɛ. Cu Karbino kuany nyin cuɛ ka̱c raar. Cuɔ bɛ nyɔk kɛ nyɔw cuɔ wur in cɔal ɛ Arɔk Thɔn nɛ kɛ Bor. Cuɛ rɔ nyɔk kɛ wee nɛnɛ cä nyɛn SPLA ɛ dan mëë kac kɛ nɛy raar. Gäräŋ ɛ lät i̱ cieŋ kɛn kɔn ba kɔn naŋ nhiam. Kɔn go̱o̱r kɔn ɛ mun Junub. Cuɔ nyɔk ɛ gaak kɛn cuɛ kac raar. Mëë kac kɛ raar dit kac raar kɛ 91. Ci kac ni gaat Nuɔr raar, kac ni gaat Junubin ti ca mi lɛr kɛ SPLM ca lo̱o̱kɛn. The same thing mëë cɛ rɔ bɛ nyɔk kɛ tuɔɔk. Kɛ 2012. Bɛ kulɛ pɛn thi̱n, cuɛ kulɛ wä kä 2013 wɛ kä 14. Cuɔ ga, ɛ ga Nuɔrä. Cuɔ ga wun Nuɔrä mëë kɔ jɛ ga mi dan SPLA tëë kɔn. Ŋut inɛ lɛ dee diɛn kiri kä päl. Kɔn tëë ŋuɔl lɛ diɛn karɛ kä päl kä canɛ tëë dhɔrɛ. Ɛn bä cuɔ̱ŋ bä la kuɔr. Cuɔ Nuɔrä yuɔk kɛnɛ. Kɛ 91 mëë ca ga bä. Ɛ ɣöö ca ga ga Nuɔrä kä ŋuan ga, kä ŋuan ga Nuɔrä tëë ca ga. Cuɔ Nuɔrä cuɔ kɛnɛ. Kɛ SPLA. Cuɛ Nuɔrä yuɛ kɛnɛ thar Jubɛ. Mëë ya ga kɛ 91. Yɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dhɔli kɔn kuran history ra bä ran käm ni wee a wee wala yɛ. Ɛ South Sudan, ɛ ɣakɛna, ɛ South Sudan, ɛ dunda, ɛ South Sudan, la par a lɔr cia history cia ɛ ŋäc. Mëë ca gaat Nuɔrä ca wen nɛ mɛ go̱o̱ri ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko̱ tuɔ̱k ɛ gaat ni kɛ 83. Mëë ca gaat gaat kɛ 83. Ca jiö ɛ wur yal ɛ Luaŋä. Mëë ca gaat gaat kɛ 83. Ca gaat wur yal Gai Tut. Kɛnɛ Cuɔ Dɛŋ. Yɛ gaat dara yɔ kɛnɛ kɛ gaat Nuɔr ŋa kɛ jɛn. Jɛn jaŋ. Mëë ya bɛ nyɔc gaat. Ɛ garä. Cuɛ kɛ nan a Karbino nɛ na nyuɔn bac nɛ cuɛ kɛ nɛ kɛn dial a garä. Nɛ kɛ nɛ jɛn thäl fä nan nɛnɛ. Mi nan te wi̱i̱ kɔap ri pany yɛn nɛ na. Kɛ gakɛ jɛ. Kɛ kɛ nɛ duŋ ja̱a̱n nɛ ca dɛ gar. Mi a bɛ nyuɔk ga ba Gat Macar. Te Gat Macar nɛ gäkä dɛ. Jɛ nɛ cuɛ nɛ na kɛ 2013. Kuël a liŋ ji̱n a gɔaa ji̱ ram ti kä Jubɛ. Liŋɛ jɛ wä lɔcdun latdä mɛ. Ji̱ ram ti kä Jubɛ. Liŋɛ jɛ wä lɔcdu. Kɔn Nuɔr la duan, duan kɛ ŋɔa. Kɔn Nuɔr la duan kɔ macakɛl ni la gui̱ny ni ji̱ cɛ rɛ mi ci nɛy nɛn. Bakɔ mɛc kɛ la bakɔ duan, bakɔ duan mi ca kulɛ ŋɛɛny. La yara ɣä gumbulɛ mi ca nyɔk rulɛ kɛ gumbulɛ mi ya mar ca nyɔk rulɛ. Kɔn mɛ wä ŋɛɛny kɔn Nuɔrä. La yara ɣä gumbulɛ yakɛ nyɔk rulɛ. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn wä tiakä Jubɛ. Amäni kɔn kuɔn ɔ yɛn thiathin yɛn a lo̱k ar kɔn liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn a nyan a yaŋ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn na ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ni yɛn ɛ kɔn na tuka liɛŋɛ ŋä gɔaa mɛ lɛr yɛn mɛ. Yɛn mi cia guic yɛn wun ɛ nɛ yɛn ɛ Nuɔɔr ɛ dɔŋ ɛ cɛ la ŋɛ̈ny ɛ Nuɔɔr ŋɛ̈ny la dulɛ ni ŋɔa. Wun Nuɔɔr ɛ la dulɛ ni ŋɔa. Wun Nuɔɔr la dulɛ ni ŋɔa. Yɛn ɛ bia ŋa̱c ni ɣöö kɔn ni ci ni dulɛ ŋɔa dul ni ni ŋɔa. Cakɛ dulɛ ŋɔa ni kɛ 70 ni ka bɛ lɛ liɛɛr. Cakɛ bɛ nyɔɔk duɔl kɛ 80 kä Garaŋ. Cakɛ bɛ nyɔɔk duɔl kɛ ko̱ dul ni kɛ na math. Fɛn tɛt i̱ ci bɛ ni gua̱a̱k kä bakɛ ka̱m raar bakɛ la naath ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi cia ku wee canɛ tɛth dhɔr. Kua wä ka puɔ̱ny inan gua̱a̱th in kä news. Kɛ nian yɛ wuɔr yɛn, wuɔr yɛn ca wee canɛ tɛth dhɔr, canɛ tɛth dhɔr. Bi na wee intigabat, bi na wee intigabat. SPLA mi cia guic. Ai woo warɛga nan cɛ gɔ̱r. Cɛ lar ni wunɛ ni nyin kɛ ti go̱o̱rɛ, nyin kɛ ti go̱o̱rɛ lap jɛn. Ti go̱o̱rɛ ni woo bi woo tekɛ mal kä South Sudan kä bɛ wä kɛ intigabat. SPLM ai woo cɛ warɛgadɛ cɛ gɔ̱a̱r raar cɛ lar nɛnɛ. Mi go̱o̱rɛ woo banɛ tekɛ mal kä South Sudan lan ni nyin ai woo kanɛ ben kä nyin kɔn White Army. Liɛŋɛ pal rɔ piny. Pal rɔ piny in ji̱ Jubɛ gɔaa liɛŋɛ jɛ gɔaa jɛ wä lɔcdun. Nɛnɛ cɛ jiök. Kä ci rɛy, kä ci ruacdɛ te nɛnɛ ruac mi ɛ wänɛ lɔcdun ɛ gɔaa mäni yɛn kɔn kuɔn yɛn kuan Nuɔrɛ jɛ wä lɔcdun ɛ gɔaa yɛn a. SPLM ai woo cɛ lar nɛnɛ, agenda dɛ min jol mɛ ba wurin cɔal ɛ Gat Macar la gua̱n ni Gat Macar kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ ca kɛ yɛn kɛɛl dɔktor, dɔktor ɛ Macar ba lony. Ɛ first agenda dɛ. Banɛ kulɛ wä malä. Bia dɔktor bia yɛ lony. Banɛ kulɛ wä malä. Ɛ kɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ min dee didiɛn. Banɛ loc kä nɛnɛ ba dee ba mat. Diɔ̱ɔ̱kiɛn kɛ kakɛ gɔ̱rä gɔaa lakin ca kuɛn. Diɔ̱ɔ̱kiɛn cɛ lar nɛnɛ yɛn. Mä go̱rä banɛ wä malä bi na luc malä mi wal kä ba dee ba mar kɛɛl. Cɛ lar mä go̱rä banɛ wä malä bi ɣɔɔ tekɛ constitution ba constitution ba gɔ̱r. Mä bi na wä malä ba rɔ bi ji̱th tëë kɔn nɛ ca juuc gua̱th nɛ kiɛn diaal tëë ca juuc gua̱th nɛ kiɛn. Bia kɛ nyɔk a luuc jɔw rɔ bi ji̱th diaal ikɔn dee rol buny ni dee kɛ kiɛn bi na kulɛ wä kɛ in tëk a bat bia rɔ bi ji̱th bia kɛ luɔc jɔw. Rɔ bi ji̱th diaal bia kɛ luɔc jɔw ni di kɔn ya rɔ bar ti ya rɔ bar a kɛn diaal bia kɛ nyɔk luuc cäŋ. Ɛ kɛn ni nɔ. Ɛ kɛn ni nɛ yɛn ni diaal ikɔn ti cia juuc kä raar bia kɛ nyɔk luuc ni cäŋ a ba kɛ nɛn. Ɛ kɛn ni nɛ yi a iwoo kɛn ni nɛ mi cia go̱r a woo bi ɣɔɔ tekɛ in tëk a bat. La bi wä bi na wä kuanyä kɔn diaal banɛ wä kuanyä banɛ wä kuanyä wä. Larɛ ganun. Ganun ma thuk duël diaal manɛ nuɔr ma mana diaal kä South Sudan. Larɛ dee larɛ ganun. Ruɔ̱nyɛ na ti kɔn i̱ cia yɛn. A kä dhiec nyin kiɛn kɛ bäkɛl ti kɔn ca larɛ kɛn ji̱ IO. A ji̱ IO ti ca larɛ kɛn kɛ dhiec. Ɛŋä kua ben kä yɛ jɛ kua kuën yɛ mi ruac kɛ ŋä. Ɛ ɣöö ti kɔn i̱ ca gɔ̱rɛ ɣa̱c ɣöö gɔwkɛ kɛ organization ku ɛ matdɛ South Sudan i̱ diaal. Ɛŋä kua ben kä ji̱ as a raan White Army, as a spoke, as a kuäär, as a ram mi käp White Army. A ji̱ lar ɛ nyin kɔ ciakɛ bi liŋ ba kɛ gɔ̱r ŋot ɛ bi nɛy kɛ gɔ̱r, but ken ɛ ben ɛ gua̱diɛn. Gua̱diɛn mɔ a gɔ̱r cäŋ kɛl ba kɛ nɛn, lakin bäkɛ la lar yɛn ɛ mäth bi kulɛ wä lɔcdun cɛ rɛ kɛ Bible. Bible gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ kuɛn kɛ jɛ. Ti lar kɛ ɣa̱c ɣöö ti lar kɛ White Army ti bikɛ wä lɔcdun, bia kɛ lo̱o̱ bɛ ŋɔam bi cop lɔcdun. Bia kɛ lo̱o̱ bɛ ŋɔam bi wä lɔcdun. Mi lar kɛ kɔn nuɔrɛ, mi lar kɛ ko ɛ interest IO, ɛ interest South Sudan diaal, interest da kɔn nuɔrɛ. Ni ciaŋ lar guɛy kɔ cɛrɛ mi thi kɔ interest ta kɔ interest kɔn nuɔrɛ. La jiök ɛ yia ithɛ kɔ kui̱ ruac nuɔrɛ interest first. Ciɛ la liɛŋɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ mani yɛn tha̱a̱ŋ nuɔrɛ ti kɔn ti nuanɛ miɛth ti cam ji̱ ciɛ liɛŋɛ lar kɛ woŋ. What is the Nuer interest first? At this time, nɛ wal mi thi ɣɔn Nuer interest first, tääk di pay bakɔ tekɛ Nuer interest first. Nyɔa jɛ liɛŋ agɔa. Nɛ wal mi tha takɔ kɛ South Sudan, ko mëë tuɔnɛ jɛ ɛn South Sudan. Tɛnɛ kɔn mëë tuɔnɛ jɛ banɛ nyieny kä SPLA, tɛnɛ kɔn kɛ mi cɔal lɛ South Sudan interest. Nuɔr kɛ lat nɛ South Sudan interest, ca lat ni interest dɛ. La lat nɛ wä nɛ nɛ, ɛŋu mi ba jiɛ gat Junub diaal. La nɔ gat Junub diaal yakɛ kɛ manɛ ŋän. Mun Junub ba kam raar, mëë danɛ interest nuɔrɛ tëë wal. Interest nuɔrɛ tëë wal, ɛ ka mun ɛ kam raar, lar kɛ jɛ mun nuɔrɛ ba kam raar, mun ɛmɛ ba kam raar. Mun South Sudan ba kam raar. Ɛ kɛn gat nuɔrɛ. Mun South Sudan, ɛ jɛn interest nuɔrɛ mëë la la bɛ number one interest kä nuɔrɛ kɛɛliw. Mëë la la bɛ nuɔrɛ interest kɛɛliw. Mëë la la bɛ nuɔrɛ interest kɛɛliw. Wä mun South Sudan ba kam raar. Mun South Sudan ba kam raar ɛ first interest nuɔrä. Nɛ mëë nɛ kɛ 1950, nɛ kɛ 60, nɛ kɛ juɔc liŋ liŋ wä mun nuɔrä bɛ la free. A jɛn interest nuɔrä mëë jol mëë la te nhiam nuɔrä diaal. Ɛn wä nɛ nɛ ɛn South Sudan puɔ̱nydɛ bɛ la free kä nuɔr bɛ la free kä ɛn gat Junub diaal bikɛ la free nä. Ɛ first interest nuɔrä mëë tekɛ nɛy. Ɛn ɣöö gaat Junub diaal bikɛ la free nä. Mɔ canɛ first interest ku bɛ jiɛ ci gaat Junub ku la free nä mɔ. Mi canɛ first interest canɛ jɛ jiɛ ci gaat Junub cikɛ la free nä. What is Nuer interest ɛn täädi? Tëë kɔn ɛ kɔ a lar yiɛ Tɔr Gilɛ. Tɔr Gilɛ mëëdan mëë bi yiëëdɛ kulɛ jiɛn cɛ jiöödi ka Nasir. A kɛl mi wiaa nyɔk kɛ go̱o̱r wiaa nyɔa jɛ guɛy bia wä go̱o̱r bia wä jɛ. Mɔ yɛn kɛ thäm. Liɛn jɛ gɔaa yɛn thiathin Jubɛ. Nɛnɛ kɛnɛ dɛ thiathɛ kɛ ruac ti thok kɛ ruac ni kɛ ko̱k ti thuɔɔk ti run kɛnɛ muɔlɛ bia jɛ. South Sudan cɛ bi tɛɛ mal. Makara mi lanɛ makara liŋ. Ba yɛ pen niɛn, ba yɛ pen niɛn kä ba yɛ pen ciaŋ. Kä ba kɔ pen ni intigabat makara tin kɔn go̱o̱n kɛ makara kä lɛt. Tɛkɛ tin kun kɛ demand kɔn nuɔrä. Cakɛ bi thulär yiëë ŋunɛ. Tɛ ti go̱o̱r ni kɛ kɔn nuɔrä bia kueŋ lät banɛ kulɛ wä malä. Kɛ banɛ kulɛ wä kuanyä. Yɛ ca mɛt ɛ siasin ni luk gat kuɔth cɛ Gaa-jaak diaal käp cia wä ni Gaa-jaak. Ba yɛ mɛt ɛ ko̱r a ji̱ pan ka kɛ nɛɛkɛ mɛt kɛ ni yɛ. Ba yɛ mɛt ji̱n ja̱ŋ. Ba yɛ mɛt ɛ no̱o̱ŋ kɔn kɛ la ci kɔ puɔ̱t ca la män ku. Ciɛ bi jɛ kɔn diaal ka ki̱r kɔ puɔ̱t. Ɛ kɔn diaal ci kɔ puɔ̱t ca la yaku. Ca la kuany ki̱r kɔ puɔ̱t. From 2013 ɛ nyieny kɔn ma cäŋ a walɛ mɛ. Kɛn ɛ surrender. Ka kɔ surrender kɔn nuɔrä kueŋni ɛ wi̱i̱du gɔaa. Kɔn wa ya mi ka kɔ surrender. Kɛ ɣöö nyin kɔ ti go̱o̱r ni kɔn nuɔr mi a duɔl lar. Nɛnɛ bɛ tuɔɔl a tuɔɔl. Ca lar yɛ wur yɔal a wä kuny. Wä kuny cɛ jiɔ cäŋ ëëdan nuɔrä mëëdan. Mi a duɔr kuɔth thi̱n ɛ kɛn nɛnɛ ba lar a lar kɛ jɛ kɛn. Wä kuny cɛ lar yɛ jiɔ nuɔrä. Mi ca jiɔ nɛnɛ bak kɔn lar a lar kɛ jɛ kɛn ca päl. Mi ca na mi a jɛ lap jiɔ kɔn bakɔ cuɔ̱ŋ a lap nuɔrä. Kɔŋ a la nuɔrä bakɔ cuɔ̱ŋ kɔn South Sudan a lap South Sudan. Kɔŋ a la nuɔrä. Kɔŋ a la nuɔrä ni kɛ independent bita Sudan ɛ wal ni kɛ 56 cikɛ wee kɔn bakɔ cuɔ̱ŋ kɔn kä rɔɔda kɔn nuɔrä. Kɔŋ a la nuɔrä. Ciɛ lat yɛn ja̱a̱ŋ. Kä ciɛ lat jurɔ ki la nuɔrä ɣöö bi nɛ cuɔ̱ŋ jiɔk jɛ lap kɔn bakɔ cuɔ̱ŋ cakɔ cia luk ɣöö ti ciaŋ mi jiɛ jɛ lap. Kä nyiɛn ya bi jiɛn ni kɛ tu ci nɛ bi kuɔth thi̱n cɛ bi man ni 2011. Cakɔ bi lat nɛ yɛ mi lat kɛ guan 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 dɔɔnä nɛnä cakɔ jiɛn. Mɛ bä lar ɛ ŋän dɛŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ jɛ ɛn ba wä lar ji̱ ma gatdä. Mɛ bä lar ɛ ŋän dɛŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ jɛ ɛn ba wä lar ji̱ ma gat gatdä. Ma tanɛ ko̱r. Cu bä ko̱r mɛ bɛ thuɔ̱k kä dɛn tɔ̱a̱ŋ kä ram mɛ ki̱r kɛ kueŋ lä tin go̱n ɛ kɛ. Cuɔrɛ guic ni ɣöö yɛn nyi Jubɛ ko̱r ɛmɛ bɛ thuɔ̱k kä nɛy ti kɔn nyiŋ kɛ yɛn ɛ pa̱ny bɛ thuɔ̱k kä garɛ ɛ ba wä thum ɛ bo̱th dhɔl ko̱r nuɔɔrɛ ca thuk ɛ ram kɛl. Ko̱r ɛmɛ ko̱r mɛ dɛr. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Kä liɛŋɛ gɔaa ji̱n ja̱ŋ, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱ŋ ɛ jɛ wä wi̱i̱dun. Ko̱r ɛmɛ bia guic yɛn than a thilɛ ŋu, thilɛ ŋu mɛ kɛ White Army mɛ ɛ bakɛ lɛl nɛnɛ bakɛ ko̱o̱k ɛ bakɛ da̱a̱k bakɛ cɔl ɛ tekɔ kɛ White Army bakɛ moc kɛ. Ciakɔ bi jɛ kɛ divide the rule kɔn White Army ko̱o̱k ciakɔ bi mɛr ŋa̱c iwä kɔn ŋa̱n ciakɔ bi jɛ kɛ divide the rules. Yes, bia than a bia kɔ. But ciakɔ bi luäŋ kɛ divide the rules. Ciakɔ bi luäŋ kɛ wä bia kɔ divide kɔn White Army kɛ White Army nuɔɔr. Bia ram kɛl a luäŋ anɛ diɔk nɛ ŋuan bɛ ŋurɛ White Army tiɛn icuŋä. Ɛmɛnɛ wee cia mi nan ŋo̱n ɛ cia lɛt. Kɔn ta̱a̱ kɛ interest jɛ lar yiɛ gɔaa. Ma karɛ jɛ kueŋ lat. Cɛ bi gɔaa. A yɛ kuën ti kɔn ba yɛ pen intikabat. Yɛ kuën ti kɔn ba yɛ pen intikabat. Kan wä kɛ interest ra kɔn White Army kɔn nuɔra. Kan wä kɛ interest ra. Yɛ kuën ti kɔn ba yɛ pen intikabat yɛn ji̱ Jubɛ. Kɔn numili na ni cia naŋ. Bä kulɛ ben kɛ interest nuɔra tɔ liɛŋ interest nath. Liɛŋ kɛ interest ni nath ti kɔn in bec kɛ South Sudan ti ba na pen wä intikabat. Kualɛ intikabat lɔ tɔ intikabat, intikabat bi na wä thin. Further numili puɔ̱nydɛ numili mi nan ti ja̱a̱ŋ thin mi ca ma yɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr dhɔr nan ciɛ dhɔr ja̱a̱ŋ buɔɔr numili tɛ ji̱ kɛ ti a juɔc raar. Ti a ci wä nɛ kɛm nɛnɛ. Go̱o̱r kɔn nɛy tɔ bikɛ luny ciëndiɛn. Bikɛ luɔk ɛ luny ji̱n Kiir cikɛ bi luɔ̱ŋ. Ŋot ɛ thil ɔ mal. South Sudan ŋot ɛ thil ɛ mal. Nɛy ti kɔn tekɛ kaya. Ci ji̱ kaya yikɛ juɔc raar, kaya kɛɛliw yɛ juɔc raar. Ŋotdɛ ɛ ji̱n ɛ go̱o̱ri mal. Mun tɛr. Mun tɛr kɛ Makal. Ci mac. Ŋotdɛ ji̱n ɛ wä na kɛ intikabat ka yic jɛ. Kä Waw. Ci mun ji̱ Waw ci ɛ mac ji̱n ja̱ŋ. Ɛ ji̱n ɛ wä na intikabat ŋotdɛ ka yic jɛ. Gua̱a̱th da̱ŋ ŋuan ti ki̱r kɛn thɔl kɛ mun ji̱ Jubɛ na mac rɛy Jubɛ. Gua̱a̱th da̱ŋ dhieec ki̱r kɛn thɔl ci na dee jiɔ te intikabat ti wä na thi̱n. Cu rɔ mɛt. Cu rɔ mɛt. Thilɛ intikabat ti wä na thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱a̱th da̱ŋ dhieec ti kɛn diaal. Ŋot ɛ kɛ kɛn kac dɔɔr, ŋot ɛ kɛ kɛn yiëth ji̱. Ŋot ɛ gua̱a̱th da̱ŋ dhieec ti ji̱n ja̱ŋ, ŋot ɛ kɛ kɛn yiëth kɛ ji̱. Ji̱ numili ŋot kɛ ka ko̱r ɛ tɛɛr ɛ kɛn. Kɛnɛ piny duɔl kɛ rɔ̱diɛn ka ko̱r kan tɛɛr ɛ kɛn. Mɛ ba tëër jam buɔɔr. Nɛy ti kɔn tekɛ Waw ŋot ɛ ka kek ni ŋɛɛny ka ko̱r Waw kan tɛɛr ɛ wä bia jiɛn kä Waw ŋot ɛ ka ni lat. Tɛɛt ŋot kɛ ka rɔn rial kä gɔaa wä ba ko̱r Makal ba tɛɛr ɛ kɛn. Ji̱ kuɛ Jubɛ kɛ rɛ Jubɛ ka rial kä wä ko̱r Jubɛ ba tɛɛr ɛ kɛn. Ɛn a raan tɛkɛ mɛc kɛlɛ kä South Sudan. So min bä la̱r ji̱ ji̱n kumɛ. Nɛy kɔn ca rɔ kumɛ yɛn ja̱a̱ŋ ci yɛn ɛ kumɛ. Ɛ yɛn ja̱a̱ŋ. So bä jiɔni ji̱. Kɔn White Army. Kɔn nuɔrä. Ma kiri cuɔn ma kɛn ɛ cuɔn da kɛn ɛ jɛ. Nɛ nä wi̱i̱ nɛ kɛ 2013 mɛ ciɛ clear. Kiir tanɛ kɛ la̱t. Yin jaŋ tanɛ kɛ lat. Revenge bɛ ŋur banɛ live from revenge to revenge. Thil yio̱w ti go̱n ikɛ. Thilɛ kuäär mä go̱n ɛ kɔn White Army. A jɛ kuëën ji̱ gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ kuäär mä go̱n ɛ kɛ ji̱ tɛɛkɛ kuäär ba go̱rä ba go̱rä kɔn wä kɔn kɔrɔ nɔw. Gan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dee go̱r derɛ go̱r ciɛrɛ mɛ go̱r yɛ ka South Sudan diaal ɔ. Gan nuɔ̱ɔ̱rä derɛ go̱r ɛ kuäär ɛmɔ ciɛrɛ mɛ go̱r jɛ ka South Sudan ciɛrɛ mɛ tɛ thi̱n kiɛɛr ɔ. Dee kɔ mɔ ni ɛ support ɔ gan nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ mi lat ji̱ a i̱ wä dee kɔ mɔ ni kɛ support ɔ wä lat jɛ kɛn gan nuɔ̱ɔ̱rä. But kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ŋu mɛ näk inɛ kɛ tu ŋu mɛ näk inɛ kɛ 83. Ji̱n jaŋ ŋu mɛ näk inɛ kɛ 83 mi näk a jaakɛ jɛ. Ɛŋu nɛ ci ben ci nɛ bɛ nyɔk ɛ nyä näk kɛ 1991 tɛ kua̱r kɔ diaal ci thuk ɛ näk ɛ 1991 thaar Jubɛ. Kä ci na nä gaat ti ŋuan ci kɛ näk kɛ mi na dak kɛ ji̱ kɛ 1991. Ci kakɔ nä di ci kɔ nä. Kɛ 1991 ci kɔ nä. Ci kɔ ben nä. Kɛ 2013. Ci kɔ ben nä kɛ 2013. Ci kɔ ben nyɔk näk. Ci na bɛ bo̱o̱c ciɛ bɛ waŋ rɛy nuɔrä. From 2013 till now ciɛ waŋ rɛy nuɔrä mɛ tanɛ ko̱rɛ. Te nɛy kɛ run da̱ŋ wäl kɛ run da̱ŋ wäl wi̱i̱ ɛ diɔ̱k ɛn te kɛ run da̱ŋ wäl wi̱i̱ ŋuan ɛn run da̱ŋ wäl wi̱i̱ ɛ diɔ̱k ɛn te mɛ te nɛy ko̱r kɛ ji̱. Run da̱ŋ wäl wi̱i̱ ɛ diɔ̱k. Takɔ ko̱r kɛ ji̱ ti näda. Mëë näk nɛy mɛ kɛ riɛk clear. Ma näk nɛy ɔ mɛ kɛ riɛk clear kɔn nuɔrä ma näk ni thuk duël kɛɛl ɔ mɛ kɛ riɛk clear ŋut ɛ ti riɛk. Ŋut ɛ ti mal mi wanɛ thin. Kɔn nuɔrä la nhɔk nɛy ni clarification. Nhɔk nɛy ni ɣöö raa lat ɛ thuɔ̱ɔ̱m ɛ ben i̱ jiö mi nak ni ji̱ jɛn bi mi nak kɛn ɛ gatdu kä nak kɛn ɛ muɔɔr kä nak kɛn ɛ dämuɔɔr bi jɛ lɔ ŋäc ŋu ma nak kɛ jɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thɔm yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thɔm yɛn ɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Mä karɛ jɔlɛ kɛ lat ji̱n ja̱ŋ ɛ ɣöö mi näk nɛy ɛ lo̱ŋu, mɛ näk ɛ thuk duël kɛl, näk nɛy ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɔ lo̱ŋu. Mä ki̱n ɛ jɔl kɛ lat. Cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Mä lat nɛ ɣa̱c ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri bi tɛɛ mal liŋɛ ɛ gɔaa riet ɛ bä la̱r ji̱ mɛ ji̱n ja̱ŋ liŋɛ jɛ wä ji̱thdu nyɔɔkɛ liɛŋ bɛ nyɔk kärɛ mi go̱o̱ri ɣöö banɛ tɛɛ mal. Ji̱n kumɛ mɛ ji̱n ɛ ji̱n kumɛ South Sudan dääni rɔ yɛn ɛ ja̱ŋ. Nyɔɔkɛ liɛŋ ɛ riet mɛ bä nyɔɔk latdɛ. Mä ji̱n ɛ ji̱n kumɛ South Sudan. Dääni rɔ yɛn ɛ ja̱ŋ. Dääni rɔ yɛn ɛ ja̱ŋ mä ji̱n ɛ ji̱n kumɛ puc dääni rɔ yɛn ɛ ja̱ŋ. Nyɔɔkɛ liɛŋ bɛ nyɔnɛ kɛ la̱t bɛ nyɔnɛ kɛ raru kä bɛ kɛ raru. Mä ji̱n ɛ ji̱n kumɛ puc mä käp inɛ South Sudan kɛɛliw dääni rɔ yɛn ɛ ja̱ŋ. Dääni ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Mä go̱o̱rɛ ɣöö bi na gɔw kä South Sudan dääni ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Ko ja̱ŋ muc jɛ dee babɛ nä cɔl rɔ ɛ kumɛ. Liŋɛ gɔaa ji̱n ram mi ti kä Jubɛ ji̱n wä ti kä Jubɛ mɔ liŋɛ gɔaa ko ji̱n ci mi lɛ rɔɔdɛ ciaŋ ɛ yɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn yɛn jal ɛ kɔn dee SPLA ɛ kɔn dee SPLA, SPLA ɛ ja̱ŋ. Ji̱n a nyuɔ̱th Parkul, Parkul jɛ SPLA mɛ ciɛ duun nuɔ̱ɔ̱r SPLA mɛ duun ja̱ŋ bɛ duun lap ciör ja̱a̱n thilɛ SPLA mɛ bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl ji̱n a la̱r Parkul cia inɛn. Ji̱n ja̱ŋ mi go̱o̱ri ɣöö South Sudan ɛ bɛ gɔaa. Dääni ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Ko muc kɛ dɛy mɛcnä cɔɔli kɛ ɛ kɛ South Sudan ɛ kɛnɛ kɛ caap. Ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ muc kɛ kɛ dɛy mɛcnä. A ji̱n ɛ kɛ caap. Muc kɛ kɛ dɛy mɛcnä. A ji̱n ɛ kɛ caap dääni jɛ. Muc kɛ dee babä nä. Muc kɛ rɛth nhial wa kuath nuɔ̱ɔ̱rä wä bo. Kä ji̱n a ji̱n kumɛ. Kä nhɔk ni thok duël kɛl. Ma ji̱n a ji̱n kumɛ. Dääni rɔɔdu kɛ ja̱ŋ. Bikɔ muc kɛ dee babä nä. Bi ja̱ŋ muc dee babä nä ba yiëth. Ba gua̱a̱ wath thi̱n ja̱ŋ ba kɔ lar. Kä ma ji̱n rɛy inä kɔ. Ɛ ji̱n a ji̱n kumɛ. Woi rɔɔdu la bɔ ja̱ŋ. Mëëdan kumɛ Thudan mɛ yi caap mɛ yi kɛ yiëë. Ɛn di bor puɔ̱nydɛ kɛn di bor ja̱a̱n mɛ cikɛ ga̱a̱ yi kɛ nyieny. La cɔl ni Sultan ni bɛ kɛ jiɔ bia kɛ ŋun la riɛw. Bɛ na wee ca nyaat a naŋ ni eti. Ɛ jɛ ni nyieny ni kɛ. Bi na wee ni eti ca ɣɔk kɛ naŋ. Ɛ jɛ ni nyieny ni kɛ. Bi na wee ni eti ca bɛl kɔ bä pɛc jɛ ni yiëë ni kɛ. Ni eti ca piny na mac jɛ ni yiëë ni kɛ. Ti la tɛɛr kɛ cap. Bɛ ɛn kum bɛ kulɛ ben kɛ ganun ɛ wee ji̱n ci ŋa mac ɛ duɛru. Bɛ ŋa kam cuɔl bi na kulɛ nyuur cäŋ ɛ gɔaa. Ciɛ lär ji̱n ja̱ŋ. La lo̱n ɣöö a ci ja̱ŋ cɛ wee nɛnɛ ŋäni a lɛl nɛ nuɔ̱ɔ̱r bi jiɛn bi na wä bo̱ kä mä nakä rɔ̱ ja̱ŋ cikɛ wä bo̱. La lo̱n ɣöö ci mɛ tëë ni bi jiɛn wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r a wä na. Diri wä ji̱n kumä bi nɛ bo̱o̱t kɛ ji̱ diri wä tɛ South Sudan mɛ kɔn South Sudan ni thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Diri wee go̱o̱r nɛ bia bä bo̱o̱t ɛ kɔn South Sudan ɛ pal a ko̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kap a ko̱r cuɔ̱ŋ ba ko̱r kap cuɔ̱ŋ ci nɛ ŋäc. Ŋäc ni ja̱ŋ ram mi moc yi mac ɛ ja̱ŋ. Ram nuŋ yi dɛy ɛ ja̱ŋ. Ram mi moc yi kɛ yio̱w ɛ ja̱ŋ. Ram mi käp kɛ yio̱w ɛ ja̱ŋ. Ram mi teth kɛ amar ɛ ja̱ŋ. Ɛ kɔn kui̱ny nɛ mi̱eth kɔn ca ji̱ jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ti nɛ dee cɔl South Sudan kä ca mi South Sudan. Ci nɛ bi no̱o̱c ji̱. Ja̱ŋ te di nyi ŋuan ti lo̱ŋ nɛ ikɛ kä ji̱. Ji̱n kumɛ mɛ ji̱n kumɛ piny ci ɣɔw kä te malä kumɛ la kumɛ mɛ ji̱n kumɛ la kumɛ ji̱n Kiir liɛŋɛ jɛ gɔaa ji̱n Kiir yɛn a dut. Kiir yɛn a dut kɛ go̱rgo̱ri. Yɛn ɛ kɔn yɛn ɛ kumɛ ɛ duundun ko tɛ thok ciëndun te de pa̱ny ɛn ruëëc tɛ thok ciëndun. Ma yɛn ɛn te kä South Sudan kumɛ da̱a̱ ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Nya jɛ riet ɛ cä la̱r yɛ mɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ da̱a̱ ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Cuɔ la kuay rɔɔd yɛn wä dhiɛrɛ yɛn diaal wä dhiɛrɛ wä dhiɛr difa ja̱ŋ wä dhiɛrɛ ŋo ja̱ŋ wä dhiɛr maliɛ ja̱ŋ wä dhara siadɛ kɛ ja̱ŋ da̱a̱ ɛ kumɛ kɛnɛ ja̱ŋ ɛ gath Junub diaal ɛ kä te thi̱n. Mi wɛɛ lɛl nɔŋ kum banɛ gɔw. Lakin mi wɛɛ lɛl kɛ lɛl ma ba bia wanɛ kuanyɛ kɛ kɔn ɛ kɔn te ni kɔn nhiam ci nɛ bi nhɔc yɛ ba kɔn la cow. Ba kɔn da̱a̱n South Sudan ɛ bɛ da̱k bia nɛn ɛ bɛ da̱k South Sudan ɛ thil ram bi nyuth thi̱n ɛ bia kulɛ ŋɛ̈r kɔ cɛ gat ni ca kuɔth thi̱n gat ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ gat ca kuɔth thi̱n waya mɛ gat cɛ na diaal jiɛ jiɛ. Bɛ jiɛ yɛn diaal cɛ bi jiɛ ram kɛɛl ba kɔn kuɔth yɛ bia liŋ. Kɛ kɔn kɔn naath cɛr nɛy kä gɔr nɛy kä ruac nɛy kä mi̱th nɛy kä lät nɛy ŋɔa diaal kä yieen ɛ yɛrɛ kɛ yɛ. Ca nɛy jak kɔn nuɔ̱ɔ̱r kun nɛy dhal liŋ dhi̱i̱th ɛ kulɛ bi la yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛŋa ni mɛr i̱. Ma go̱o̱rɛ ɣöö banɛ gɔw. Yɛn ja̱a̱ŋ. Da̱a̱ rɔ̱ kɛ kumɛ. Kä ma yɛn wunä puc yɛn ja̱a̱ŋ yɛn wunä ŋa jɛ liɛŋ yɛn ja̱a̱ŋ. Ma yɛn wunä wäc rɔ jɔw kumɛ. Ma yɛn wunä yɛn ja̱a̱ŋ. Wäc rɔ jɔw kumɛ bia lap ja̱a̱ŋ. Mɛ yɛn wunä pany. A yɛn wunä yɛn ja̱a̱ŋ yɛn wunä wäc rɔ jɔw kumɛ. Ko ram mi no̱ŋ yɛ mäc, ram mi no̱ŋ yɛ dey, ya yɛn yɛ kapɛ dey. Yɛn ni yɛ duŋ thilɛ wä yɛn a yɛn nyol, duŋ thilɛ wä yɛn a yɛn nyol ti yɛ luɔt yɛn ja̱a̱ŋ, ma thilɛ wä yɛn ja̱a̱ŋ ti yɛ luɔt. Der la cuɔ̱ŋ a ram mi mi̱th yɛ. Ba dey nööŋ ɛ kumɛ, bakɛ Uganda wä jör, ba der la nööŋ ni raan ni cia ŋu cia bäkɛ lap yɛn ma yɛn wunä. Yɛn ma yɛn wunä pany, te nɛ from 2013 mɛ te kɔn, te nɛ ko̱r kɛ yɛ. From 2013 ma cäŋ te nɛ ko̱r kɛ yɛ. Thil ram bia mɛr. Mark my word, thil ram bia mɛr. Ɛ tɔk kɛ South Sudan nɔ. Tɔk kɛ kumɛ, tɔk kɛ kumɛ. Ɛ ji̱n ja̱ŋ. Muɔc ɛ clear ɛ ɣöö ŋän, ɛ ŋän ja̱ŋ, kä ɛ ŋän kumɛ muɔc ɛ clear. Muɔc ɛ clear. But cu nɛ mɛ tɛkɛ kumɛ wä na kuany bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ mɛr wä na kuany ɛ South Sudan diɛl a lar ɛ kɛn bi nɛ da̱ŋ diɔ̱k ɛ nööŋ kä Nuäärä bi wä kɛn nɛn kɛ jɛ kɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c jɛ kɛn ilɛti. Cu kui̱ nɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kuɛ jɛ kɛn ilɛti. But kɔn bi nɛ kuɔ̱c ji̱ bɛ ŋɔam biɛ ŋa̱c ruɔ̱ŋ ŋäc nɛ yɛn thuɔ̱k. Biɛ ŋa̱c ruɔ̱ŋ ŋäc nɛ ɣöö ŋu mi läti. Ji̱n ja̱ŋ. Kumɛ cɛ kumɛ ja̱a̱nɛ cuɛ la bä rɔ kuc dee kumɛ ŋa. Kɛ go̱o̱r kɛ kuän di wä kumɛ ja̱a̱nɛ. Kumɛ cɛ rɔ la bɔrɛ kumɛ ja̱a̱nɛ la camɛ lɔ jɛ ko̱ la camɛ ji̱ juac yɛ bä thi yɛ a yɛ bä thi mɛ camɛ yɛ na lo̱r gat kuɔth ni a yɛ kumɛ dan ɛ kɔn cie nyɛ ŋu yan ɛ ku te rath thin ka yijɛ. Min te kɛ rath thin Nuäärä diaal kɛ cie nyɛ ŋu kɛ rath ti thi wä dhir. Ji̱n lo̱r gat kuɔth. Kɛ ci nyɛ ŋuɔ̱k rat ti mi a bi kuɛn nyɛ thuk duël kɔn thuk dhier rɛ pany dit kä ŋa̱c. Thuk duël wä ri kɔn thuk dhier rɛ mi a kuɛn nyi rɛ pany dit kä ŋa̱c. Thuk duël wä rɛ diaal ti kɔn thil wä dhier. Dara wä la yɛn thuk duël ci nyɛ ŋuɔ̱k rat dɔ yɛn kɔn thi yɛ wä dhier ɛ kɛ wä cä la thiath ɛ biaŋ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ jiɛn kɛ ŋän ko̱o̱r a ca kɔn ga̱ra kɔn ji̱ pan ka ŋäc ca thuk duël lat ga̱ra cɛ ji̱ pan ka kɔn ŋäc ca thuk duël lat ni kulɛ ga̱ra kä Nuäär ti thil wä dhier. Ti thil kɛ ram kukɛ represent that. Ŋäc jɛ. Kɛ thuk duël dan ti thil kɛ wä dhier. Ɛ nyuɔ̱ŋ thil kɛ wä dhier. Nɛn dɔk dhar thil kɛ wä dhier. Ɛ ŋa̱n tëë ni ŋuan thil wä dhier. Nɛn ji̱ käny pa̱ny jɛ thil kɛ wä dhier. Ɛ lo̱l ni pay la wä dhier kɛnɛ nyan na yɔ̱ŋ. La tekɛ nɛ wä nɔŋ ga̱ja̱. Nɛ wal kä cikɛ tek. Cɛ wä dhier nan der bä mɛn ɛ ca wä ɛ kɔn ciɛ nyaŋ wä canɛ ku tekɛ furtha. Te pɛnyɛ banɛ thilɛ furtha. Ɛ furtha du ji̱n kärɔadu cɛ dun ciɛ nyaŋ a dun du ji̱n cam jɛ mɔ dun du ji̱n kärɔadu cɛ dun a diaal. Ji̱n ja̱ŋ liŋɛ gɔaa. Ɛ wec rɔw tɔw jɔw kumɛ ji̱n tɛ kumɛ mɛ ŋäc yi mɛn rɔɔdu. Mɛn ɛ kumɛ ti ci nɛ bi nhɔci. Thilɛ mɛ cɔal ɛ duɔl mɛ wä nɛ thi̱n mɛ ka nuɔ interest ka jɛ implement cɛrɛ kɛ mɛ ca ja̱ŋ interest ca implement ɔ. For 13 years interest jäŋä tɛkɛ implementation. From now, go nɛ 13 years bi interest nuɔrɛ bɛ tɛkɛ implementation nhɔa jɛ kɛ lo̱cɛ. Wanɛ gueth wanɛ thi̱n ɔ. Wanɛ gueth wanɛ thi̱n ɔ. Banɛ cɛ jiö South Sudan wal mi ruac mi tɔ cɛ jiö South Sudan banɛ cuɔr yiër. Bi ram mɔ ŋäc kedɔ bi ram mɔ South Sudan ni. Banɛ cuɔr yiër South Sudan self liŋɛ gɔaa yɛn Adut. Adut yɛn ɛ self liŋɛ ŋä gɔaa. South Sudan bakɔ cuɔr yiër tet dun. Nyɔkɛ liɛŋ a gɔaa ji̱n Adut. Adut self nyɔkɛ liɛŋ a gɔaa. Xalin nɛ go̱o̱r nubza besi ba Arabi. Xaluni yɛn nuɔrɛ pal ŋä kɛ ma tɔl ar thok jala mɔy nɛ ŋä kɛ thäm cuɔrɛ bi jiɛn ko ŋuɔrɛ thok nuɔrɛ mɔy nɛ ŋä kɛ thäm tɛkɛ ma tɔl ma bä lar kɛ thok jala. Itu lo dɛrin intikabat. Dɛrin nas yamshu intikabat. Anas kula yamshu fi intikabat. Kuma kap. Ita Adut, dairin salam fi Junub Sudan, ma kap. Ma fi zol barfud be salam. Ay zol bihib salam. Lanu salam da raha. Ay zol bihib salam. Inshallah kan keleb al wahid lo indak salam, au bikun murtah binum. Inshallah kan keleb al wahid lo gultu lo indi salam, ma gu binum. Lo ma gad jeda be hujar, u binum. Ma fi zol bakrah salam fi al-alam da. Ma fi zol bakrah salam, hatta gesh. Lo hu gaim fi bara be jow bitao bara, ma fi nar bahrigu, jow da, hu bigum murtah gesh da. Hu bihib salam. Ma der yahrigu zatu. Hatta gesh al wahid, hatta shajar da bihib naman yakun fi matara u murtah, ki naman bikun akhdar. U fi salam. Ma fi zol bakrah salam. Ma fi haja fi zol bakrah salam. Ay haja fi alam da bihib salam. Salam da kelma helu. Lo gultu nas yamshu intikabat ya Adut, u ya Gorgori, tu dairin salam, nas yamshu fi salam. Awal haja zol bayin min hawlu. Zol bayin hawlu. Zol bayin fi hawlu kida, bayin mahal lo gaid fogo. Bayin hal fi jow bita salam fi mahal ta gaid fogo. Fi Juba bitak al-sair da, kingdom bita Juba, kingdom bita Mayardit, kingdom Mayardit fi Juba. Ita ya Adut, gaid talif fogo be amni mushaddad. Salva bilif be 50 arabiya amni mushaddad. Fi amni? Fi salam fi Juba? Ma fi khof fi Juba, fi salam? Gaid tasal nafsak, ita Adut, Adut Salva kelma da ma shilak. Ita gaid tasal nafsak, gaid talga salam? Ma fi. Hatta fi Equatoria intu gaidin fogo da. Equatoriyin amulu share, lo fi zol ta Equatoria ja lela fi show da, khali amul share, ama shasimu baden, khali amul share le show bitai da. Equatoriyin tabanin. Nas Equatoria tabanin. Abda fi Nimule, fi Eastern Equatoria. Nimule de shalo. Ya Adut, Nimule shalo. Shalo Denka be rijala min nas Equatoria, ma shalo be hasana. Shalo be rijala, Nimule shalo be rijala ya Adut. Lo ita ma fahim kalam de, lo kalam de ma gaid yakhush fi galbak, ya Adut. Lo kalam de ma gaid yakhush fi galbak, asma, asma minni, lo ma fi zol galu lek. Lo ma fi zol galu lek ya Adut, ma fi zol gal lek. Lo ma fi zol gal lek ya Adut. Nas Nimule ma gaidin fi salam. Nas Nimule gala aradi bitahum. Taradum. Gaidin fi refugees camp. Fi zol tani gaid fi beledum. Fi salam? Fi salam fi Nimule? Ma fi salam. Denka bita Bor khalu mantiki bitahum, ralu fi Nimule be bagar bitahum. De kalam kwes ya Adut? Ya Gorgori, de salam? De salam ita dairu? Ya Gorgori, de salam ita dairu? Sherikat. Sherikat, ismu Sherikat de indu isim bita be rutan Baria. De mantika bita Baria. Bono hasa kulu be rijala. Ma bono be insaniya. Shalo minum be rijala, gal de capital city ma bishilu be rijala. Indana hasa lo mashet Washington DC. Washington DC de mahal sagayir bas. De warehouse shunu, mahalat bagi de kulu bita nas. Washington DC sagayir de bas, yau capital bas. Lo ita dair ashan yakun fi salam, bas bikun haya amarat de, yau capital city. Haya amarat bas u makatib, min makatib bita haya amarat, lahadi haya amarat de bikun masul minu hukuma bas khalas. Ya mahal bikun fi ishlak bita bolis, ishlak kan de ya mahalat. Lakin bagi mahalat de kulu bita muwatinin bita Equatoria, bita Central Equatoria. Mahalat de kulu ya Adut de mahalat ta Central Equatoria. Ma tgul le ishtaret, ma tgul le ana bit ashan di gurush, ma tgul di gurush ya gurush jibu min Denka, jibu min gaba, Junubi, bagi Junubi ma indum. Di ya gurush tu kwara fenu min gaba, jaibinu ashan tusribu amarat, tusribu aradi. Wa de gurush ta Junub Sudan. Ashan tagul der salam ya Adut. Ma Gorgor, asma kalami de kwes. Ana Gorgor takalam de gulta wallahi derin ikun ma fi zol yaktul zol, zol shakil zol ashan ikun fi salam. Fi Wau. Sametu Wan Achol. Wau sakit, Wau al wahid da. Sametu Wan Achol. Biga bela ta Achol miten? Wau de ma bita Wau, fi nas ta samu Wau gaidin. Mush galatu sametu Wan Achol? Shi samu glo kulu saknin fogu Denka galatu wala la? Amshi arja ayin barak ya Adut. As kun muwatin bas. Amshi arja shuf Wau de kef. Amshi arja shuf muwatinin bita Wau saknin kef ya Adut. Wa ya Salva. Wa ya Gorgori. Shufu muwatinin al gaidin fi Wau saknin kef. Al asliyin ta Wau. Bigu lajin juwa Wau. Amshi fi Malakal. Shuf Shuluk saknin fi maaskarat, Shuluk nas al beled saknin fi maaskarat. Der salam? Shuluk gaidin fi maaskarat, der salam? Shuluk gaidin fi maaskarat, der salam? Der salam ita deru? Nuer fi Ethiopia, shetatu kulu, fi Uganda, fi Kenya, shetatu. De yatu salam ita deru, ya Adut? De yatu intikhabat ita deru? Kaya, itu shiltu. Kaya al wahid da. Shiltu banetu khashum Kaya kulu, Salva matuk bana, bana be dakakin, Kaya de kulu Denka gaidin fogu shiltu. Nas Kaya de yimshu lekun wen, ma indum yal? Ma indum yal yabnu hajat de? Tagul le der salam ya Adut? Khalak Salva matuk. Khalak ita. Khalak al adda ummak le Salva Kiir. Ya Adut. Ya Adut. Wa ya Gorgori. Khalkum Salva matuk, mush shal al Kaya de kulu suk ta Kaya, lo kadab, amshu suk ta Kaya, khali sawuru. Bilgu de be hotel ta Salva matuk. Mush shalu khalak? Der tagul le gal derin intikhabat, derin salam fi Junub Sudan. Ita mudammir nas, shal hajat, ma gaid tayin hawlak. Al hajat al ita amultu le nas, yagul nas gal taalu warai. Yiju warak kef? Nas vote lek kef? Hata de bas ana gaid nahki lek Equatoria wa Ala Nil wa Bahar al Ghazal. Nas kulu tabanin. Bara min Nuer ta gaid tulun kulu yom da. Le gal nas mashin intikhabat. Hagag di ta gaid tadfinu wen ya Adut? Tagul fi intikhabat fi Junub Sudan. Haja da gaid tadfinu wen? Bara min al wazarat. Min wazir al difa le wazir shunu le khafir le iza le wen wen. Da kulu Denka. Nafs al istimar al gumna fiu min Arab. Nafs al istimar al jibtuna lahu. Wallahi inshallah yakhud maana kam 20 sana lisa nahna binaharibkum. Lisa nahna binaharibkum. Hatta lo akhad maana kam 20 sana, we will never set our voice down. Ma binaskutu ya Adut. Ma hanaskutu. Wa ma hatagdar tasakkitna. Nihna Junubin, ma hatagdar tasakkitna. Ima dawla de itfartak fi yadakum. Ima lo denta sallahu dawla da, agadu barakum itu Denka. Shufu al hajat amaltu le Junubin da. Shuftu maana al jibtu le Junubin da. Agadu barakum. Lisa ya Adut, wa ya hajat al amaltu tu Denka, lisa nana aishin min ribeny le ribeny. Anana aishin tar le tar. Ma fi salam bainatna, illa waqt al hagiga yazhar. Nana Nuer binhib wa hagiga yazhar. Kataltuna le fi 2013? Amalna lekum shunu ka gabila? Adut, ita ma khala Gorgori. Kalam ma gaid tagul social media, wala khali nas yarja fi salam, nas yarja salam, enta gaid takul barak. Kalas bijibu lek akil fi tarabeza kullu yom, binajidu lek, bijibu lek, bitakul. Ita shaif fi salam? Ma fi salam. Muwatinin de fi kam bimutu be jo asa jo Juba. Fi kam bimutu be jo. Shata lo bigid ayan tajir Uganda. Lo bigid ayan tajir Kampala. Lo bigid ayan tamshi fi, taji fi Europa. Lo bigid ayan tamshi ayi mahal. Lakin al miskin al ma gadir yamshi musaifa jo Juba da. Miskin al baganu be dawa expire. U be mut da. Miskin al gaid yamut fi Masir. Miskin al gaid yamut fi Uganda. Tarif kam dafanuhum fi Uganda? Tarif kam dafanuhum fi Kenya? Tarif kam dafanuhum fi Ethiopia? Tarif kam dafanuhum fi Sudan? Wa ita gaid murta gaid takul ya dud. De dam nas al gaid takulu de. Yes. Rabbana bigi baid. Ma Junubin, ana binarif inu Rabbana bigi baid. Al hak bigi baid. Al kidib ya bigi garib. Nina shaifinu. Lakin ma hanaskut. Nina nas al hak. Lisa nina hanitkalam an al hak. Lanu al hak bigi baid, al kidib bigi garib. Agrab haja bigi kidib. Hatta nama nas zatu bigu yimshi maakun fi kidib ya dud. Hatta janak mumkin yagul lak ana ayan. Hatta martak mumkin yagul lak janak mat. Bigi nas bigi kadibu. Hatta Nuer al ma kanu kadabin bigi kadibu, nam bigi yagul, wallahi tasallu ashani, sallu lay, ashan ikun da kun karsha. Ya akhi ana asalli ashan ana ikun di butun. Hatta al kidib alamtu nas lehu ya Dinka. Alamtu Junubin be kidib. Hatta Junubin al ma kanu kadabin alamtuhum kidib. Nuer zaman kan ramz bita hagiga. Nuer lo amal haja kab bigul zol ana amaltu. Jalaba barif Nuer kwais. Arab del wal Inglis barfu Nuer. Nuer ma indu kidib. Nuer katalak bigul lak ana katalta zol, lo kataltu indi hak, shala yaktulu. Bala arfu nak ran ke chonde. Wur liwu ke chondu. Ŋa yin wur kai kai. Ay, wallahi ya wen ne. Tira ma ya ne kai kai. Ya ŋa ya na ŋi ke kai yin jang, ya na ŋi ke kai, ya ŋa yin a dial ne. Ya ŋa chek be yo be chau de yo ke wallahi ngan fat fo ne te jei ta ne to ye. Ya na ŋi ke je. Ciek Nuɔrɛ ma ci kai la kai. Ma ma nas. Ɛŋa ka kai bi ai puɔ̱ny dä tɛ juey. Ai ɛn liɛwä. Kä cɛ liw. Ca wä tɛ ciek kɛl. Kä East Africa wänä mɔ. Ka ŋäc Kampala, ka ŋäc Nairobi. Kä East Africa wänä mɔ. Ko go̱rɛ yio̱w ti wee jɛ wee lɛn ɛ kuakɛ ti kɔn wee rɔ mi kɛ riöp kä go̱rɛ wee miɛm wee rɔ kuɛ car mɛ kuakɛ man kä ti cɔwdɛ kɛ Jubɛ. Cuɛ cɔwdɛ kulɛ jiön nɛ ŋän ni jɛ ni yio̱w ci gat rɛ yɛ liw. Gat rɛ jɛ a duel wal yɛ liw duel wal. Cuɛ rɔ mɛ wee a yieth rɔ kɛ piny a yio̱w cɛ gat yath piny ci gat liw. Ɛ gat rɛ pany ti yio̱w ni ba kuny nɛ jɛ gat cɛ liw. Ɛn tɛli pany nyin dit yio̱w ja. Cuɛ jɛ kä yio̱w cɔwdɛ kɛ wee ci gat rɛ liw. Cuɛ jɛ kä yio̱w cɔwdɛ. Ni kä Jubɛ ci gat rɛ ba gat wä kuny. Gat kä liw yɛn kɛl. Lakin guess what, ko cɛ lar yi gat liw. Gat kä tek isbo yo gat liw. Kä gat thilɛ juey. Ko ɛ yio̱w tëë kɔn ɛ go̱o̱r yɛ kɛ naŋ kɛ wur yi gat liw. Gat kä tek isbo yo gat liw. Kay mä bey, mä bey, mä bey, mä bey, mä ca ŋi̱i̱c na ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ca nuɔɔrɛ a ŋi̱i̱c kac ci nuɔɔrɛ, nuɔɔrɛ la dee kac. Rɛ ga̱a̱c ko̱ wur mi di̱t ku tikɛ lɛ bo̱o̱r. La dee kac mi bo̱o̱r, mi bo̱o̱r, mi bo̱o̱r, mi cieŋ ni ji̱n ca dhɛɛrɛ wun nuɔɔrɛ mi ci dɔŋ. Lar jɛ rɛ ga̱a̱c ko̱. Gat rɛ wä may wun nuɔɔrɛ mi ci pi̱i̱th rɛy nuɔɔrɛ mi ci te rɛy dɔaar. La dee kac mi bo̱o̱r mi ca dee mi la dee wun nuɔɔrɛ mi wal. Lo̱l gat kuɔth kɛ gaat da̱a̱m bä kɛl. La dee kac mi ka̱m mi la dee wun nuɔɔrɛ wal kä. Pa̱a̱r Kuɔl tɛnɛ ga̱a̱r kɛ da̱a̱m bä kɛl. Wɛrɛ kɔakɛ kuän kɛnɛ wä lo̱w wä bɛ wä ji̱ wä Blue, ba ji̱ wä la̱t ja̱a̱ŋ jiäk kä Blue House. Wur mi nakä ji̱ kɛ cuɔ̱ŋni ma ji̱ nakä mi nakä jɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ma wur. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ mi nakä jɛ wur. Kä bɛ li̱w la wur Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ko lɔ jɛ mɛ nuɔɔr. Nuɔɔr di kɛl kɛ duɔth ba duɔth kɛl kɛ. Nuɔɔr di ji̱ thuɔɔnä kɛnɛ ma nuɔɔr di ji̱ thuɔɔnä. Ma nuɔɔr di ji̱ thuɔɔnä. Ta̱a̱ män wä di nyin gua̱t di gɔw di ji̱ thuɔl la lar ŋä thuɔl raan. Bi raan wee dee tɔaŋ ŋä ni cɛ ŋä cuir. Go̱o̱rä jɛn a rɛw kɛ jɛn a dhi̱i̱ tɛmɛ wakɔ. Bɛ lar ŋäni wɛkɔ bäkɛ ja̱a̱m tekɛ ŋä ko ŋa̱c jɛ wä thuɔ̱k lat ɛmɔ. Ko tɛmɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ŋot ti tekɛ thuɔ̱k kä tekɛ wun ti ŋot lat kɛ thuɔ̱k kɛn. Mi ca yɔr kä raan kä Nairobi, a yɔr kä raan kä Kiir, a yɔr kä raan Olbui, a yɔr kä raan kä Libya. Ɛŋä jiök a tɔaŋ ŋän cɛ ŋä cuer näkä jɔw la ŋa̱c jɛ ram ɔ kɛ yiëë Kuɔth in te ŋa̱c jɛ ram ɔ cɛ mɛn ŋä. Cäŋ mi duɔth kä gaatkä la thop jɛ. Cäŋ bä duɔth kä gaatkä bi cäŋ la rɛ bɛ thop. Ko ŋa̱c jɛ yiëë in ruac kɛ jɛ mi lat ni thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ a ilɛ thuɔ̱k. Kä ŋi̱i̱ŋ na ja̱a̱ŋ kɛ kac. A yɛn ciɛn Salva ti cia tuɔɔk bia na ŋi̱i̱c kɛ kac. Yɛn ja̱a̱ŋ yɛn ya tuɔɔk bia na ŋi̱i̱c kac. Yɛn a pɛl. Wi̱c muɔ̱n jɛ wala thilɛ ko̱r in South Sudan gɔw nɛy wala nɛ nyin ani nyin tiit wala nuɔrä diaal kɛ ji̱ dɔaar. Nuɔrä diaal dee kɛ ji̱ dɔaar ni kä mɔ tɛɛrɛ mɔ kä mɔ nuɔrä mɔ cɔl kɛ ni di kɔn nyin kɛ na kɛ ji̱ dɔaar ɔ lo̱r gar Kuɔth. Kä ni di kɔn kulɛ kä jɛn kuɛl rani kɛ kä nuɔr. Jɛ jiɔni yiɛ yɛn kɔn te kä Jubɛ ji̱n a dut mi go̱o̱ri mal. Mi go̱o̱ri mal kä South Sudan. Nyuuri yɛn guur thieyɛ mëë näk na kɛ 83 yɛ lo̱ŋu. Bɛ lar ji̱ mi näk a ja̱a̱. Biɛ jɛ biɛ wä tuɔɔni jɔw. Bi kulɛ ben kä 91. Biɛ kulɛ bä thi̱em kä mëë nak kɛ ja̱a̱m buɔɔr ŋu. Bɛ i̱ kuën thuɔ̱k kɛ ɣöö guur jɛ ram ni mëë la näk na. Bɛ i̱ kuën thuɔ̱k jiön jɛ gua̱a̱ mɛ lo̱k kɛ nuäärä mɛ lo̱k guɔ̱ɔ̱r di̱i̱n nyuɔ̱ɔ̱rä yɛn ɛ jɛ guur ji̱n a dut. Ji̱n a dut nyuɔ̱ɔ̱rä yɛn ɛ jɛ guur ɛ kä na kärɛ kɛ ɣöö wi̱c jɛ rɛ pa̱ny cɛ ŋɔa kui̱. Lakin kamɛ ŋot ɛ ŋäc ɛ ŋɔa nyuɔ̱ɔ̱rä ji̱ dee baba nuɔ̱ɔ̱r ni lo̱k kɛ nuäärä mɛ lo̱k ŋu. Päl kac päl ŋu baba lɛn ŋä thuɔ̱k kɛ ɣöö ŋän bi duɔth ŋän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bi duɔth ŋän kɛ adu ŋän a dut. Lɛn ŋä thuɔ̱k ɛŋu mɛ lo̱k kɛ nuäärä kä ji̱. Mɛ tɛ̈r kɛ waya mi mɛ luŋu. Thiee rɔ yɛn ja̱a̱ŋ kɔn yɛn go̱rɛ mal. Mɛ lo̱kɛ ɛ waya mi mɔ luŋu. Bia jiɛ luɔc jɔw bia lo̱c jɔw na math. Bia kɛ jiɛn duɔ̱rkun. Raan mi kir lun kä rɔadu cakɔ ji̱ bi luuk kɔn. Bi rɔ jɔl kɛ luw. Ji̱n a dut yɛn guur bia rɔ jɔl kɛ luw. Bia nɛ kulɛ bä luw. Kɛ ɣöö mɛth ɛmɛ tiathin. Bia rɔ jɔl kɛ luw ji̱n a dut yɛn ɛ guur bia luw. Bia na kulɛ bä luw. Ma wan cia wan. Ma ɛ kac tia kac. Yɛn cieŋ kiɛɛr. Ma ŋu bia rɔ nyuur yɛn cieŋ kiɛɛr bia wä kɔn ni ca kɛ päl ti̱ti̱ yɛn, yɛn ɛ kɔn ni ca lɛ kä ŋɔak arɛ ca kɛ duer bia na kulɛ bä lar malec. Bia na kulɛ bä lar malec. Bia na kulɛ bä lar malec. Question kɔn wärä ba yɛ päläkä. Dee kɔ yɛ luäŋ päläkä kɔn wärä. Question lɛ rɔ. Dee kɔ yɛ luäŋ päläkä kɔn wärä. Kɔn wärä pal kɔ raan kä. Mɛ cɛ duɛrɛ mɛ cɛ lar. Ba cakɔ ram ma jɛn ɛ ban nyieny kɔn ji̱ bi, ɛ bi surrender kä ŋä cakɔ jɛ nhɔk. Cakɔ surrender ram kua surrender kä jɛ kä rɔadɛ bɛ nyɔl lo̱c yɛ gɔaa. Ram mi kua surrender kä jɛ kä rɔadɛ ɛ Kuoth ro̱o̱ nhial. Nyaŋä liɛŋ ɛ gɔaa. Ram mi kua kɔ surrender kä jɛ kä rɔadɛ ɛ Kuoth ro̱o̱ nhial, Kuoth in ca na min te käp yiëë nath. Jɛ ram mi kua surrender kä jɛ. Kä duŋ ŋa̱c kɔ gua̱a̱dɛ bɛ nyɔn ɛ kɛ repeat kä jɛ mac kɔ gua̱a̱dɛ ɛ Kuoth dhie kɔ jɛ thiec. Bɛ lar yɛ gɔaa liɛŋ ŋä. Ma ji̱n a dut. Ɛn in guiy i̱ wä South Sudan ni biɛ lar kɛ biɛ lar yɛn guur thier yɛn guur. Ɣöö riɛk mɛ bɛ ni kä bɛ di kä tuɔɔk ɛ di bɛ lar ji̱ guur. I̱ mal kɔ te yɛ kɛɛl.